Amasan avelai tobang phat pha mu kit thei dinga damna le phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kapen. Chule muntina um nu le pa u le nao, Chinpithei Talk Show Impact TV a hin ve jouse nabonchauvin kajana salam kahin bol e. Tuni guest dinga ina kikou chu koimacha dang ahipon, Doctor Lamtinthang Haokip, INC candidate, 51 Saitu constituency ahin, ama jong ilah uva hung lhatpeh jin, achunga kipa thu iseiuvin. Athudoh ana chal peipei jing uhitin, akibolna, angaina bangin, self introduction na. Mi jouse chu ahin helou umlou ding ahin, Kuki society sunga hijongle details a achin achai a neokhat in seipeh uve. Kipa um e, Jamie. Chinpithei Talk Show hi kajaona masat pen ahin, discussion langa chu chom chom a chu kana jao thou nan kakipah lheh jengin. Kei hi insung ucha gup kahiuvin. Kaumna kho hi Khulip, Sadar Hills a um kahin. Insunga ucha gup lah chu sanglhum pen, aneo pen kahin. Kapa hin eina dalhahna hi 1987 na hin. Chea pat a chu kanu meithai le ka u ten eina simdoh uva lekha eihin simsah uva. 2015, kum 2015 a chu Delhi University noiya pat a PhD Anthropology a kahin mu a, inlam kahung kile a, 2016 a pat a chu Manipur State Government noiya Manipur State Commission for Scheduled Tribe a Research Officer na kana toh ahi. Chuchu achomthei lampi na kahin sei. Okay, kipa umin. Kei chun mi upa kana hisah ahin, na lunglet dan le na hangsan dan chu mi upa dinga kana mo koi hin. Mi naopa mi lunglet tah me ti chu proof ahi kit dan, kipa umin. Thudoh aban chal kit hitin na, lekha them tah mi ching tah nahi chula, qualification nan sei le imu uvin. Ahile ipi nahin lunglut sah mong mong a politics a hin nahung pan a, chuteng le ipi thilsoh ipi ho nana to a na politics a hin nahung lunglut a nahung kipat ham? Kipa um e, mun tampi a jong kana sei tan. Politics kahung lutna hi imacha boldoh, tohdoh kinei lou vangin, graduation kahin sim a panin student activist ho, activities ho ahin thil tampi kahung jaovin, activist a jong kahung pangin, tribal student ahin, ATSUM ahin, chutah teng le Delhi kum sunga jong KSO level a kahung pangin, chutah teng le All India Tribal Student Association ho ti ho jong kahung pangin, chutah teng le Kuki Research Forum chi ho aphutdoh lah a, ahin semdoh lah jong kahung pangin. Society hi ichan gei ham khat a kei a kona contribution umlou vangin kahin ven ahile pohnatna hi tampi umin khangthah khat hina in. Hijeh a chu hiche pohnatna ho hi kum tampi hi genthei ihin thoh u ahitan. Hiche genthei ithohna ho hi tunia khangthah ho hin, themkhat amit vah jep ho hin lung ithah gel uva, malama dinga hi thil igel lou uva ahile thil tampi ahung kile thei ding. Chutah teng le ichung uva hi dan le mol le thu le la tampi ahung um thah kit ding, inan jou lou diu thil tamtah hi kamu in. Hijeh a chu nu le pan genthei tah a lekha ahin simsah jongle 2016 a pat a na kahin toh vang a chu, kum 2020 a by-election hung um a chu, chea hi u le nao, gamsung mi a dinga hi ilunggel ngaito, mipi a dinga thilpha ibol nom hi tohna thei ham ti hi lampi kahin hol a, kinepna khat le Pathen a kona thil mudolna khat hi kahin nei jeh a hi, hiche politics a hi kahung lunglut e. Okay, kipa umin na aching tan. Aban le by-election ana tet chu oning kum a social media na hat lheh jingin na. Churachandpur ho hi vangin nang helou hi um ponte tong kasei khel lou ding ahin. Ahinle, vang, fortunately or unfortunately, hiche chunga chu nakai jou hi na. Ipi jeh a nakai jou lou a namu am, ipi chu nasuhmo ham, or like tu chunga tua pen a dinga hi iti kigotna nanei am? Kipa um e, by-election thu sei ahile nom jong kasa. Ajeh chu kum 25 val, kum 30 tabang minister jong hung hi mipi a dingin nasatah in alhang amol a, adeh a keiho kendra sunga koimacha ahai um tapoi ti, Manipur a jong adeh a eiho Kuki nam sunga dinga senior lah jong senior pen loi dinga ama toh kimaitona a chu iga gel a ahile, by-election kum khat le keh ham ding seh bou ahin, jani chapang ei politics a hung kilut khalou khat toh, Piha, mipi thalheng dinga kitetna a chu, hichan gei lom a chu thal le hem ahilouleh sum le pai, phung le chang thu a thil ana kibol ahin. Hijongle, adih number a chu election, electoral politics a chu, number game ahin. Number a vang chun, kana jou poi, number a vang kana jou poi. Nasei bangin, Jamie, Saitu Kendra seh hilou ahi. Saitu Kendra seh ahipon. Manipur pumpi tilouva, muntina ijat inam sungin, lungsetna ichan hoi kaven ahile. Hichan gei chun, sum le pai, thal le hem, phung le changin, ana kibol lou hile vang chun, lolhinna chu Pathen le mipi jal a eiho a ana umsa ahi. Hiche chu by-election chungchang chu ahin. Tu kakigotna jong hi, miho kigotna hi tampi umin, Saitu a jong, Kuki nam sunga dingin mi li kaum uvin. Hiche lai lah a jong hin, amaho kigotna le, akinepnau chu thil dangin kamu pon. Kum 30 val ana kigotnau, kum 30 val a politics ana bolnau, akinepnau chu hijing jing ahin. Tuni chan geijin strategy, policy, thil dang umpon, khonung chan gei a dinga inam sung le igam sung, ahilou jongle Saitu mipite a ding, ahilou jongle khangthah ho ding ti lunggel umpon. Amaho letna ding, lalna ding chun thil dang umpoi. Akineppiu chu sum ahin, ahilou jongle namphu a, thal le hem a himai thei jin tin, ahilou jongle phung le chang a himai thei jin tin, hicho jouse a chu lolhin ding, mipi thalheng hi ding atiu ahin. Ahinlah kei vang chu, hiche ho chu, tuni a jong kadinmun kakhel pon, tunung jongle kakhel lou ding ahi. Tua jong kei kigotna le kakinepna pen chu Pathen le mipi, haosa upa, lhang le mol gamsunga lamkai ho, khangthah ho, minu mipa ho chunga hi kakinep ahi. Hiche ho jeh a bou hi, lolhinna hi kamu ding ahi. Mu jong kamu ding ahi tu chunga hi. Hiche chu, kaga sei nom e. Kipa um e na. Eiho jong ana kimun. Eimi politics hi, unlike, foreign countries na, akibang dem jong chu kahe dih pon, asunga cheng ahi jeh a kamudoh la hin fund sum hi kineppi lheh jing uvin na. Nang la miho hin election atet ding ahile retire ahung hi, ahilou a pension kun sum tampi ana kikhol uva. Aban atet ngam u chu. Nangin natohna very prestigious job khat nadalha a, imacha fund jong nanei man lou ding katahsan in na. And tua hitobang pan nalah hi igel le, hangsan jong kansa in na, kinepna nanei banga nahung lolhin ding jong chu ahin. Ahile nagamsung uva hi, kisei me le tu hi democratic khanga i um tauvin na, chief right kiti ho. Tua election hung hi phat le haosa ho mama hi ahi jin na, haosa le thingnoi hi. Adang in vang kahe behseh ji pon apan ta kisei mai le na. Election hung hi phat le hiche hi hung um jin. Ahile hiche chunga hi ipi ngaidan nanei em chief right? Party toh kisamkai hih jongle, athil khat hi neocha khat kasei nom in na. India democracy a ini chen nau hi Kuki ten ichan geija ivangphatpi uvam ti hi koiman ihepouvin. Ajeh chu hiche democracy hin polut hi tunia party thu mong hi hih jongle, milui ho, Gandhi ho, Jawaharlal Nehru ho, Sardar Patel ho, ahilou jongle Ambedkar ho, amaho in hiche democracy ti chu, India hi miphu mipheng ham le pao, jat le nam kim jouse chengkhom ahin. Hichea chu khat hi gahtea kikhina ding um ahile chun, hiche India ichennau pumpi hi keh thei hi, atel tel a um thei hi ti ana vet jeh uva chu, miphu mipheng jouse chamdel a ama chon le khan dungjuija ahin theina ding tia hi democracy mipi thaneina ana tiu ahin. Hiche ahin boldoh jeh u, democracy a ichen jeh uva chu ihaosau jong hi um thei hi ti hi kasei nom e. Hiche chu koi hin boldoh ham, Indian National Congress ana lamkai, Indian National Congress hin phutdoh ana hin ahi. Hitobang dinmun chu ahin, hichun China ham khat, Burma ham khat, Myanmar ham khat a cheng u leu hen, hiche haosa system hi um theilou ding ahi ti hi kamu ahi. Ahinla democracy noiya ichen tah jeh uvin, hiche haosa system jong hi inei thei uvin, inei theina pau hi tua hi ichenbompi ho, midang dang ho hin, adeh a ichenbompi ho ihet soh kei u hin, amin chen kipha hih jongle, hiche haosa thaneina iti pau hi nasatah a lahdoh ding, ajung aja bodoh ding atiu ahin. Hiche chu tunia hi mi tampin ahet theilou nau chu haosa hi, sum 2000 ham, 1,00,000 ham, 2,00,000 ham khat na kichoh thei ham. Ahilou jongle election kon le 10,000 ham khat, scheme ham khat toh lheh thei ham tiu ahin. Haosa det dan dan chu tuni hin vangset um tah in. SDO khat in haosa akou thei. Haosa kiti chu sappao a king ahin na. King and queens ti tabang ahin, title alen alen ahin. Hiche ho hi tuni hin clerk khat jeng in jong nuisat in abol in. Hiche ho chu thil chom ahin. I vangphat nau chu hiche haosa system a kona hi gam tum jong i del nau hi soh thei ahi. Haosa ho jeh a hi tunia hi gam le nam a dinga gam tum del ti ho hi i sei thei jou ahi. Hiche jeh a chu hitabang haosa ho hi chondan, khandan, gam ngah, gam nei, gam pua i nei jou ahin. Ahinlah ka sei nom chu khantou machalna, vannoi leiset kivaipoh, kivaihomna, thil jouse hung kikhel ahin. Hia chu i gam, i go, i chondan, i khandan, khankho nunkho sutna, chondan khandan sutna hi haosa hon agam le ago dungjuiya na atoh diu ahin. Ahinlah vannoi leiset, lhaitet golsetna i jaonauva hi kivaihom, kivaipoh, khosunga kimanchah ding, khangthah ho tilkhou ding dan, thil natoh ding dan ho jouse hi aphat toh dungjuiya hi themkhat i khentoh ngai jeh ahi. Hiche i khentoh louva ahile, hiche lungthim pu a chu masang khantou machalna ichan gei ham khat na ahung lhun masanga haosa in abonchakeiya thil abolpa hi i cheuva ahile, tunia khangthah tamtah in lekha sim jongle, ijat hetna nei jongle, haosa thaneina noi ahi jeh a chu alunggel a thilpha abol nom ho jong ichan gei ham khat na gabol jou lou tabang um a. Ajeh chu khanglui le khangthah hi akimatna ding hi, tiha bridge hin bol ding hi atam pon. Hia hi kei lungtup chu hile, haosa dinmun jong phatecha mihon ajung aja boldoh ding ti chu haosa dinmun hi phatecha suhdet ding. Ahijeh la khanglui khangthah hi kaimat ding, khosung sem ding, lhangsung sem ding, tahsa le lhagao a khanglui khangthah hi luimat angaijin. Hiche tilouva chu khangthah lungthim sehseh jong kichat theilou, khankho nunkho vahna ahin, khangthah ho a kona hi. Ahan lang, haosa upa lang a kona jong chu, tulai khantou machalna chena ho hi vahna ahin. Hiche teni chu i suhtoh teng le vang, i jet i vei a cheng ho nung hi i del phah jou diu hi kahi tahsan e. Okay. Haosa thu in sei le na. Kangpokpi lang hi hung jong kahung kha lou, khatvei kahung in Saibung. Hoilai mo Saibung hi a popular ti te ham a, mi thangthou in kahung ve le nom kasa lheh jeng in. Kan, kara kihung chu Meitei khu, abana chu chu hung um thei in te le chun. Mi vangpha tah ahiuvin kagel in na. Mi Meitei kisei mai le. Phaicham mi ho. Phaicham lang ho. Bana khu hu banga nom i lu thei u chu. Thil nasatah ahi na. Hiche ho chu protect na ding ti ding ham. Tua a kisei sei jing HSC bill. Chua hi nang jong pan na nala kaja in. Hiche ipi bill, ipi mong mong hi a, chule hiche bill pass ahung kibol ta ahile, ipi ham i phatchompi na diu chu. Thil khoh tah, thinglhang mi cheh hijong leu hen, eimi lamkai hin, hiche ho hi lunggil tah i gel lou nau khat hi, aphana phamo khat in kahe in. Hiche kan sei masang chun, adih dih a, eimite chenna hi, Pathen thangvah vah dinga kilom tah ahiuve hin. Pathen in, kakhouva ka u te ho mipa khat in asei ji chu, i chennau hi mun nom gam nom ahi. Mun nom gam nom chu Pathen in eipeh sau mun nom gam nom chu iti dan a i kisem phat thei lou u ham. Iti dan a hiche ho hi mihon aduchat thei jou ham. Hiche chu tamtah ajeh um ahi. Hijongle, hiche pa chu mun nom gam nom a i chen khah pau hi, i lunggil uva tua khangthah ho le haosa ho in. I lunggil uva hi kup tah a, gil tah a i gel lou uva ahile, nikho khat le, hiche mun nom gam nom ahi i ti uva, tui jong theng, anche louhing jong tui, agam jong anom anom, tua nasei Saheibung Peak i tiu, Saheibung Mol, kihui lhan jong anom anom thei hi, min avet le ahi. Hiche tabang mun nom gam nom a i chen pau hi, tunia hi haosa upa khangthah ho hi, i mit u i hahsah doh lou uva, i lunggil tah uva i gel lou uva ahile, mun nom gam nom a i chen pau hi nikho khat jongle mi khut a hung um thei. Chuchu khat in kakoi nom in. Hill Area Committee noija, Autonomous District Council Bill na, hiche bill hung kisem pa hi, eiho in phat masa a kum ijat ham khat lawmakers, apoimo khat hiche hin seina ding ahi. Lawmakers ho atamjo hin, kei Kendra seh seipong kating, thinglhang Kendra hi lawmakers ti chu MLA ho, mipi thalheng ho hi development bol ding hipon langkhat a sei ding a. Dan asem ding hin. Dan asem nauva chu hiche kivaihomna, khantou machalna ho chu dan asem ding a hung che ding bou ahin. Hiche ina kihilkhelna pau jeh a hi thil tamtah hi akile thei um ahitan. Hijongle, hiche development chu ipi jeh a ina sei u ham tile, i vaichat, i genthei behseh jeh uva chu development bou ina sei jeh u ahin. Dan le mol kisem ding pa le, khonung chan geiya ahung lhung ding dan le mol chun ipi ahin kah kha ding ham ti khu, i gel nauva khu, ana um jongle, i genthei behseh jeh uva chu. Hiche i gel nauva chu, ina pansah ji lou ahin. Hinla vangset umtah chu, hiche khantou machalna dinga development lang pou, ina khohsah vang uva chu tunia jong hi development hi ahi ding banga lhung kit talou ahin. Ahi ding banga alhun kit lou jong chu khat in um kit tale. Development lunggel bou ina nei jeh u chun, hiche ina gel kah uva kum 20, kum 30 sunga chu, gamsunga dan le mol, Hill Area Committee ho, ADC Act ho, chuho tabang hi hung kisem ho jouse hi tunia, dan le mol sem ho chun, ahi ding muna, assembly muna chu, pao jou louna, ahilou jongle, sei louna, ana nei tah jeh uva tunia hi, dan le mol hi, ei thinglhang gam hi nasatah a hi, otchatna, vetlelna ahin nei phat uva hi, hung hiti ahin. Hia chu 1971 na, hiche thinglhang gam dan kisem tupna ding, gam le go venbitna ding, i chon i khan dan ho jouse, koimachan eisuhsetpeh na lou dinga, India danpi noija ana kikoisa hi. Kum 30 lang dan le mol hin sem dinga mipin ina lhendoh ho hin kholgilna le ahilou jongle nahsah mo ana koi jeh uva hi tunia hi hiche dan le mol hi kiphet didi, kiphet didi ahin na. Hiche dan le mol hi ahung kiphet louna tei dinga hi dan sem ding MLA, lawmakers ahin dan MLA chu. Hiche ho chu dan le mol hung kikhel ding ho, thil um dan ho, hui nun dan ho, gujuh dan, hui nun dan kikhelna dungjuia hi, thil ho hi tunia hi haosa upa khangthah hon i gel uva, hitabang dan le mol chu ipi ham ti hi ahin hethei ding ho hi, mipi thalhenga, lamkai dinga, i kitundoh ngai kasa in. Kei candidate khat kahi jeh a kasei hipon. Candidate khat hi hih jongleng, tunia hi candidate kahi jeh a kasei theilou tamtah mai. Candidate hilou hileng tunia hi, jou seipong kating, eimi ho lah didi vang chu ling kakihosah thei. Thengtah a kasei. Kum ijat ham khat hi, hiche tabang kilhepna hi. Lamkai pha kilhen u titi hi, tabang kilhepna hi, dan le mol ho jong hin, nahsah ana koi lou jeh a, tunia hi genthei u hin. Hiche dan le mol hi, eihon, Hill Area Committee, thalheng tah a pe ding, Autonomous District Council Act, hiche ho jouse thalheng tah a bol ding, election um ding ti ho hi, tuni chan gei hin ahi ding bangin aum pon. Koimachan nahsah ana koi pon ahi. Hiche tabang hi ana um ahile, danpi dungjuija chu, phaicham mi henlang, i bete henlang, insah inlhanga i chenbompi hengle, kinao tin, kibau tin, kidel u tin, gal kiso te ti hilou ahi. India danpi noija ana umsa, thinglhang mi dinga, gam le go achon akhan venbitna dinga dan aumsa chu, aum ngai ngai jin um hen iti u ahi bouve. Hiche aum ngai ngai in um hen iti pau chu, ajo a kasei, mun nom gam nom a i chen pau chu, mihon avetlel jeh a chu, hiche ana umsa danpi ho chu, suhchimit ding, suhmang ding ti ho hi nasatah a lung agel ahin. Hiche ana umsa dan ho chu phatechan um ding ahile tunia thinglhang mi hi state government a kona, crore 1 ham, crore 2 ham, crore 100 ham a i kingaina pau hi aboncha mang thei. Haosa i thanei nau, gampu ihi nau jong hiche va chu phatechan um ding ahi. Hiche Hill Area Committee um ji, hiche tabang 1971 langa kona dan ana kisem jeh a chu haosa jong i um thei u ahi ti hi. Anjo democracy noiya i chenna pau, thinglhang mi ihina pau, haosa i um theina pau jong India noiya i um thei pau ahi ti hi i het jing kei diu ti hi kasei nom kit e. Oh, kipa me. Nan sei jeh le haosa lang hi kan ha focus in na. Haosa hi atam behseh in kagel in. Adia thinglhang lang jep ho hi. Ahile naseina khat a jong chun, haosa hi min aja tapoi ti chun, aja ding bang tah in. Like, official tah a natong ho, SDO ham koi hon anop nop dan a abol thei tobang khat. Hiche keima mihem lunggel a kagel le, neocha cha khu kisat in nga in 10 ho um ji, ho vel ahi ji ti ham sum hi jing ta chu, sum vetlelna a kibolna. Ahinla khu chu i sat bebe uva gam chu i kilulu uva pha nasa am ahilou le, mun khat a chen khom a khu sat bebe lou di pha nasa am? Nang, nan hin dong mai leng. Gam le go kilah be, khu i sat be jiu va kiti chu, khu i sat be jiu va gam le go kilah be um talou pi chu. Okay. Um lou pi chu tua jong. Phaicham gamlang i lah beu um am? Thinglhang a i chenbom peu hing le kom kom a gam i kichoh um am? Um lou pi chu. Eiho le eiho kikah lah a gam i kichoh u chu. Hiva chu i gam u i keh len uve ti um lou hel hi chu. Kei het chan a. Hichu chu khat hin tin ani na a chu ipi ham tia hile, eiho, haosa kiti hi tulai jin Tamtah isei ahile tulai haosa chu a value um talou hi. Aman lut dan um talou hi. Ajeh chu ipi ham tile, haosa kiti hi ipu ipa chon ngaina a chu mi upa, phung upa, bulpi hon asem. Hiva chu achennau beh chu, Pathen in phatthei boh a, hi lagao adam a, kho ahung letna chenmun gemun chu, ahin dol lou teng le, hiva chu naopate ham khat, upate insunga kona abom chu, ei, u le nao, salu belpeng kichon phat ahitai. Eiho, i umnau, i chennau jong gam in eidol tapouve. Hilang gam chu nahon kivet tauvin, tia pu le pa chon ngaina kitup tah a thil ana bol uva, anaopate chu salu belpeng ana chonpeh uva, gam ana satpeh uva, phatthei ana boh uva, hiva chu haosa khat hung hikit thei a, aban aban a hung um ahin. Tulai chu, sum neipan gam kichoh le, SDO ham DC ham khat na, register ga kibol le, hiche chu dettah ham itiu hi, hilou ahi. Hiche kilhep u ahi. Anjua Hill Area ADC Act ho toh chun hin samkai le hen. Hiche ho hi tuni a haosa tampin dan le mol in het louna pau chu revenue idel idel uvin. Eiho le eiho hi phaicham a ikipeh lut u chu. Adih tah chu ajua isei pau Hill Area Committee thaneina lhingset akipeh a, ADC Act chu phatecha thaneina lhingset akipeh ahile, hiva i thinglhang gam a haosa hina pa, haosa ahitai tia namdetna chu revenue a che ngailou pi, phaicham a che ngailou pi. ADC noiya kichai ding, hiva chu danpi noiya ama haosa thalhingset a um thei hi chu. Ina hetthem lou jiu le, dan le mol pa chu ahi ding banga ichesah thei lou jiu va chu phaicham langa record ikidel del uva. Hia chu phaicham langa record ikidel del jiu va tu thah jong ningkum langa highway panga compensation jong imu thei talou chu na. Igam u ahi tiu ahin, ahivangin sum siki jong imu thei talou chu. Ajeh chu ADC Act chu ipi ham ti hi detchan a ina kikoi thei lou jiu, ina hetthem lou jiu, idinpi lou jiu va chu phaicham gam a igam lekhau hi ina kibol u tunia hi nagam u chu phaicham gam ahi kiti ta chu. Hitabang hi vangset um tah ahin. Hijeh chun kei gel a vang chun, hiche i haosat hina pau, ADC thinglhang gam kiventupna dinga dan a um ho hi kisamkai soh kei ahin. Hiche i hetthei tokah seuva vang chu, ajua nasei banga chu sum le pai dei jeh maimai a thil ibol u vang le chun, nikhat le eihon 100 inei nauva min 1000 anei hin. Eihon 1000 inei nauva min 10000 anei hin. Hiche ho tabang chu ahung lhun masanga hi haosa ho hihen lang, gamsung namsunga aching athem khangthah ho hijongle, hiche hi ithah gel u, igel kup u ngai kit e, ti hi kasei nom. Okay. Kipa umin na, khat kadoh nom kit chu ahi ahile, tua, development thu ho hi kiha sein. ADC bill, HSC bill hi toh development hi. Tua keiho lang constituency kisei le Churachandpur lang hitah tah, Saikot ahin. Tulai tah a mi boina hi, koimacha MLA in pan alah lou ham ti ahin na, hiche HSC bill thu a hi. MLA ana hisa ho na, le atet ding ho hi. Ken vang kahepoi, nangin nahet ahile, koi in pan ana la a, koi hi support tah a, gam huhna dia, naseidoh thei ding le, neiseidoh peh leu chun mipi vet ding, mipi. Kipa ume. Hiche hi kisei le, political party affiliation nei ngan chang kihin, bias a min agel mai thei hin. Lang nei sih neina agel mai thei hin. Candidate kahi le Congress party a kaum jeh a kasei ding ahipon. Tuchan geiya social activist kahung hina le tribal activist kahung hina a kasei nom chu, irrespective of na, party a ajao ajao lou umlou pi chu. Thinglhang mi hina a, thinglhang mi hina a, hiche thinglhang gam le go bitna dinga panla vang chu, BJP a kona jong um, Congress a kona jong um. Ahivang mi tamtah in ahet thei lou chu. Ruling a i um lou va ahile, imacha akisei thei poi ti chu. Tu chunga opposition a um mi tamtah in jong, hiche bill chungchang thu jeh a nasatah a pan alah jeh uva tunia hi i dinmun hi themcha khat kinavah tabanga, kilungngam tabanga um chu. Hiva chu Saikot langa kona jong representative mipi thalheng in jong pan nasatah a alah, ahilou hon he hi ve ta. Ukhrul a kona jong alah, Phungyar a kona jong alah, Kangpokpi a kona jong alah. Ala lou vang chu, abul langa chu alah nau chu. Ahivanga thu hi ahung san cheh cheh phat na hi, akilep tamtah um chu. I mipi thalheng ho hi na. Chuvang chu sei tapong kating. Ahia chu kasei banga panla ho chu. Tuni chan geiya panla ho chu. Party chom chom ahi vang uva chu. Thinglhang ihinauva panla chu. Saikot langin jong alah. Churachandpur lang a kai gamkai a sei dinga. Kangpokpi district gamkai a sei dinga chu, Kangpokpi in jong ala, na, Ukhrul in jong ala, Phungyar in jong ala, na, adang dang ala u chu. Ahivanga, abul langa la a, achaina langa chu, min meeting a kou jongle, hung pang talou ti jong chu um kit hin tin. Hia chu, chu ho tabang hi, amin cheh in kilhei hih jongle, asunga natong ho hin, keima tah jeng in jong tunia hi kaseidoh nom lou hijongle, kasei khat, kasei ding khat chu, keima tah in jong, hiche act chungchang a hi, thinglhang a khangthah ho kiloikhomna, ATSUM level hin, Hill Area Committee a thalheng ho hin, amaho toh jong, keima tah in jong meeting nasatah a kibol ahi. Hia chu, MLA kahipon, imacha jong kahipon, tuni chan geiyin mi mu thei ding imacha jong kabol lou lai vanga, hichan geiya chu igam igo le thinglhang mi ihinauva hi, MLA ho, representative ho, mun chom chom a, constituency chom chom a pan alah ban uva chu ken jong neocha contribution jong chu kaga nei ji thou ve, chu kasei nom. Okay, kipa um in na. Gam duchat nati na, min in duchat pi, akihui hui na ti. Avet lel ho hi. Ana kija jin kei tabanga khangthah kei sanga junior ho jong hi ahet them lou deu hi chu. Indirectly or directly, duchat chu kihe chu ipi hi. Koi ho hi mong mong a hiche duchat hi. Kati dan chu BJP toh Congress hi jing in na eiho Manipur sunga hi. Ahile tua jong HAC bill a chu BJP hon jong pan ala tho chu tribal lang hon. Congress in jong pan ala chu. Ahile koi policy, koi kichepna hi a chi hi ta hi fair lou tah thil um thei a hi bang sia hi ibui u ham? Ihet diu khat chu, Jamie, ihet diu khat chu, haosa upa nam sunga khangthah ho jousen ihet diu khat chu, ichenbompi ho hi Pathen thilsem a itahsan uva Pathen hi kibang hih jongle, vannoi leiset sem khat hi um ahi chu. Mihem jousen atahsan chu. Hichea ahet u chu, tua ichenbompi ho jousen ahet u chu ipi ham tile, leiset hi akhang thei poi. Mihem vang anitina hi khang ahi chu. Anitina hi khang ahi chu, pung ahi chu. Hia chu hiche hi ipi ti ham ti ahile phaicham, thinglhang ikihop khen nau. Ichennau Manipur hi thinglhang hi 100 lah a 90 chu. Phaicham hi 100 lah a 10 chu. Ahile, amijat hi phaicham a hi ichennau Manipur sunga hi 100 lah a 90 chu. Thinglhang hi ami hi 100 lah a 10 tabang chu. Hiche chu hi ahile, ihet them jing diuva kagel a na. Hichun, tamtah in hilchetna kinei hih jongle, koi chun gam aduchat ham, koi chun gam avetlel ham ti hin. Tua jong, delimitation hung ding ahin, boundary commission, ipi ho jouse kikhel thei hi tamtah um in. Hia chu ichih thei lou uva ahile, adih dih a, adih dih ting kati ong. Adih dih a, adih dih tilou le ho hi kiching thei lou chu. Adih dih a Churachandpur le Sadar Hills Kangpokpi District hi ichennau hi, ichennau hi akhoh, akhoh jing chu. Tamtah sei thei lou chu. Min ajah jongle nommo, angeimo thei, thil chom chom, thil se pot thei chu. Hia chu Churachandpur District le Kangpokpi District hi akhoh, akhoh, ichennau gamkul hi akhoh, akhoh hin. Hia chu chingtah le lungkup tah neiya kum 10 jouse hilou. Itu icha Pathen in nam khat ihinauva, Pathen nam sem khat ihinauva, ikichai tah a chu Pathen in leiset akoi tah a, akoi sungse a ikichih thei diuva dinmun hi igel u ngai. Tu seh seh, kum 10 seh seh, kum 20 seh seh hilou ding hi. Hia chu kasei banga, Pathen pan leiset hi ahin thah sem a, ahin suhlet ding kiti jong umlou pi chu, chu koima chan hetlou pi chu. Vana um kapan bou ahi tilou chu adang umlou hi. Na, hia chu, Pathen in leiset chung hi asuhmang tah a se a, leiset hi khang thei talou ding ahi ti khat ilungthim uva kikoi uva chu lunggil tah a igel diu ti chu kun leiset ajo a mun nom gam nom iti pau chu min iti vetlel am. Hoilanga chu min ipi policy igon am. Min iti lunggel inei jam ti ho hi tamtah hi sei ding um jongle hiche cha chu ngata ti. Okay. Nan sei le katimul goosebump kanei go lou in ajeh chu numei chapang cha kahi vang gam ngailu mi kahi jeh hin, kapunai inch khat jong hi it um ahitai na, thingpet a ingol val jiuvin hichan chu nakilhung ta jong. Tua hi vang aneo alen in, igam u hi inch khat jong ikebe lou diu hi, mi a dia ti chu ahitan na. Ave jousen jong, iteni kihouna pat a, ana helou ho jong ahet be diu. Hintin aban le khat a um kit nalai in. Why Congress, why not BJP, why not KPA? Nang toh hin kihou de kati a hi min. Na kihoupi phat na doh teitei ding diu chu ni la thumin, why not KPA? Facebook, social media khang ahi na, ihe suh kei ve. Imu jing uvin comment ho kisim pon tho chu, na lim hung kitah le noiya comment kisim, Ngamthang lim a kitah le, Pu Ten lim kitah le, comment kiha sim chu. Chi dungjuiya chun vote hung kikhi ji hi jong le. Na, ahile mi ho hin, nam ngailu kiti chun, KNA ticket ahilou le, KPA ticket a ding ding ahi atiu chu. Na, comment tam jo, I vote for KNA, I vote for KPA na, hung kai kai lou chu kei hepoi. Then why you choose Congress na? Chi chu neo khat. Thanop um tah khat e. Anom a nom e de hi, chi hi. Ahinla phat asao lou ding jeh in, chomthei lam pen hin sei leng. Congress hi ajou a kasei bangin, Congress hi Mahatma Gandhi a pat a draw kabol le le hi. Chu, eiju te dinga jong, ajon kasei tan, haosa system ihi nau jong hi, hiche Mahatma Gandhi ho a kona abana bana hunga Indian National Congress kiti hi ahin sem u ahin. Ajon kahin sei tan, mipi jouse a ding hou le bih umlou, jat le nam umlou, bonchakeiya thakhat ihiuve, dan noija thakhat ihiuve ti pa hi. Hiche ideology hi, na. Hiche tabang lunggel principle integrity hi inei theilou uva ahile eimi society jong iboi diu chu. Teitei, hiche hilou le hithei lou ding, hiche hilou le hithei lou ding ti pa hi inei kalseu chu, tua jong ikiboi chu phung le chang a. Kei kahat lou le theilou hi, kei kahat lou le hithei lou hi ti hi. Phung le chang a hi, ingol u chu, hiche tabang chu. Diversity, a Kuki sunga jong, inam sunga jong, hiche pluralism, diversity, differences ho hi, ihet them u ngai, ihet them lou uva ahile, rigid tah a, autocratic nature of governance, ahilou le system a hiche uva ahile, i society jong kehbe cheh cheh ding. Hiche pa hi hin khatna a. Anina chun ajon, ikipat masangin tot golin kasei nan. Eiju te nam ngailut kiti hi very reactive ihiu chu. Apet pet na, phung ti ding. Na, koiham khat toh ihung kinah ahile, phung tia amaho chunga chu lunghan ding, thangtom ding, thisan phul leuva natoh ding, mi tha ding mat ding kigong chu. Hapta khat hung che lou chu. Hapta khat hung che lou chu. Inam ngailut, igam ngailut u hi. Hia chu ken jong hiche lung chu kana put chu. Kum 5 kum 10 masang hiche lung chu kana put chu. Koi phaicham mi ham kahepoi, koi ham heng le kom ham khat in einuisat uva, ipi ham khat eiloi le. Thisan put ding, ipi ham khat thal choi ding, hemna thal choi ding, kisatpi ding ilunggel hi chu. Hiche chu nam ngailut hilou pi chu. Nam ngailut kiti chu chai um chu. Chua kona hi chalo ding chu. Hiche uva kona ichalo lou uva min ipi ham khat ibil ahin he ahile in jong he pai pai ding kiti chu nam ngailut hilou chu. Hia chu khangthah tamtah hi kum ijat ham khat nam ihin ngailut nau pau hi ilamkai ho themmo channa jong hipon amipi jong hi imitmo jiu va hi. Hiche inam ngailutna pau hi issue khat hung gin ahile nam ngailut kiti hi kimo hi sei thei lou chu. Nam ngailu tahtah chun phatecha ageltoh chat ding, ipi ham nam ngailut ti hi abol ding chu. Hia chu KPA hi jeh a chu nam ngailutna chu umlou chu. Kuki apan jeh seh seh a chu. Koi nahi sah u ham? Kei hi koi kahi ham? Meitei kahi ham? Naga kahi ham? Koi kahi ong? Hitabang hina kicheh lou, hethei lou ho chun ipi ham khat chu ahilou va ahile hithei lou va gel lou chu. Tunia kathilbol jong groundwork kabolna hi chu. Tunia katoh katham hiche politics kabol jong hi, hiche table kadel jong chu, ken haosa upa kitomona dinga kabol lou. Inam sunga phung le changa kikhenna dinga kabol hilou. Ucha kinahna dinga kabol lou chu. I ucha kikah a hung kitona ding. Khosung kikah a hung kitona ding. Phung le chang kikah a hung kitona ding. Haosa ho kikah a hung kitona ding. Khonung le khangthah ho makho ding gelna. Hiche chu ipi ham politics. Nam politics chu kiti hi chu. Tunia guigui pangpang tia, ipi ham khat a imanlutna, hiche kabol le, hiche hung hi ding tia, KPA ham, KNA ham. Amaho hung kigon masang sea, thil tamtah lunggel ngaito, ana kineisa hita chu. Hia chu NPF ahung pot nai tia chu ihin bol uva, asunga na kitong lou chu la. Natoh ngai hi chu. Thil khat, nam ingailut momo ngai le, hin sodoh vaivei ding hilou pi kigot ngai chu. Kigot ngai chu, kigotna ngai chu, kigotna behela na kitoh kiti chu nam ngailut hilou pi chu. Hia chu khangthah hon jong ahethem lou tamtam chu, kahethem chu. Ajeh chu kihilna umlou chu. Political awareness kiti hi nasatah lhasam. Hia chu hiche alhasam pa hi kei hin. Kajo chana hi, kahetna imacha um hijongle, mi sanga kahet lou pi chu. Hijongle kahetna neocha pa hi, tunia khangthah, keia pat a, eiho a pat a, noilam sibeh hi. Hiche hi, nam ngailut hiche hi, gam ngailut hiche hi ti hi, hil ding kati chu. Awareness ibol ngai chu. Hia chu KPA a itet mana nam kingailu dehset hilou. KNA a itet mana nam kingailu dihsat hilou. INC a itet mana nam ngailutna dai hilou. BJP a itet mana nam ngailutna dai hilou pi chu. Angailutna pa chu hichea hi um bou chu. Hia chu Congress a kadin pa, kalunggel le principle kachepi pa chu khat ahin. Ating le min khat pana din teitei jeh a chu nam ngailutna pa chu hin. Political advantage a dinga chu isei le um thei hin. Ahivanga chu hiche pa chu tua ihet diu. Ajeh a diversity kati pa chu. Saitu example peng kating. Saitu a chu inam min ipatna ibol a hile, Saitu a khu, Kuki seh seh cheng lou. Hiche jouse jong chu hin gel ngai hi chu. Kei chu koi kahi nahet sa uva ahile, akigel pa chu nahet diu het sa. Tamtah sei ngai lou. Hia chu tapang gel ho hi, ahet nau hi pute pate ho jong chun, KNA hita te, KPA hita te, abol nau ideology jong chu tamtah um di chu. Ahivang tuni chan gei ken kahin mu pa chu groundwork bol masa u te. Na, chu ating le, chuteni hi kihouto ngai je. Kipan lou lai ni kisoh ta chu hoilang ivet diu, hoilang ijot diu. Khangthah hon hoilang chu jot diu ong. Thil ibol u le lamkai ding ideisah jiu ham, ipi jeh ham kahepoi. Ni kisoh lele ju. Ni a kona abana li hung kisoh kit ding. Ole network hi ngam ham le kahepon na. Hiche tabang hi khangthah hon chingthei tah lunggil tah igel u ngai. Nam ngailut chu chaina pena. Hiche va hi um hi chu. Chulai hi um hilou chu. Ti chu. Adih e. Kichehset jing tai na. Network nan tila kalen u ijat ngapsah e tulai MLA election a chola jing in. Mi hon, mi ajo phat networking ta ning gel le lang ati jiu vin na. Nuijat jong um uvin lungset set jong um uvin imol nalai behseh uvin na. Kuki hi ai, khangthah nang tobang ho ma hi dei um in ipi le kihoulimna nop lheh jongle break chomkhat na la din tin. Okay. Tun, break chomkhat ana lau hite. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, Taste the Heart of Manipur. Tun houlimna chu abana na chal kit u hitin un, nan dong pei pei leng. Kum 5 jou a hi Kuki thinglhang mi na, eiho hi adinmun hi ipi tobanga na mu am after 5 years? Simple, abailam pen a kasei ding chu. Tu ahung lhung ding February nisim 27 a hi ilamkai diu mipi hon akilhen khel uva ahile, tua kum 30 val genthei ithoh nau hi kum 5 sung ti hih tang. Kum 30 beh genthei ithoh masat sang uva ithoh nukhah u hi sang deh. Okay. Ahile, nang jong KSO a sot tah na tong nahi na. Tua student leader ho hi iti na mu am, chule ipi ti na thumop nom am? Delhi kana um lai chun inlang hi kan ve jiuvin hile, inlanga hi ilunggel ngaito ho hi kibung lha thei hen lang hile mi ho hin asan thei ding in akigel in. Ahivang inlang hung kilhun a hile vang chun achom beh hi. Kasei bangin Delhi dunga vang phat pen kei umchan in phung le chang thu kisei pon, hou le be thu jong kisei pon, achom chom a koima ana um pon, kingailu tah in thil ana kibol in. Inlang hung lhun le, kho khat le kho khat, veng khat le veng khat ti jong kikhulai lenna ahilou le, ucha kikah cha jong kiginmo tona kitahsan to louna hi nasatah um ahin. Hiti tabang environment chu iti in create u ham na, iti in um ham vang, khol jong kakhol thu nom pon, he jong kahe thouvin, sei jong kasei nom pon, vang sei nom tah hi khangthah ho dinga. Hijongle amun ajang dungjuia akhen diu pa chu alou thei lou ahi. Hiche ahin khen tona diuva chu lamkai ho hi kitah tah um ngai. Chutah tengle nampi angailut nau hi vision sao tah anei u ngai. Lamkai hi jeh a chu, ka lamkai sunga chu tia mo pan thei lou hi. Vision nei a, Martin Luther King Junior in, "I have a dream," na, "for a future," ati banga chu lamkai ho jong hin, ilamkai uva hi nam ngailutna mong mong a lamkai hi khangthah ho dih dih hin. Lamkai hi uva hile, ipi ham inam sunga, ipan sunga chu contribution jong chu hinan tin. Hiche i contribution pa chun kum ijat jou le, hiche contribution pa chun thilpha ahin bol doh ding ham, ga ahin so ding ham ti khu na itoh ngai hin. Hijeh chun tua student level a lamkai ho, mopo ho jong hi ahui nungjui le aphat dungjui ja alam ahi tia hi ilah uva hile igel khel diu ahi. Adih poi ti chu imu uva hin. Adih poi ti hena sasa a chu, ahui nun dungjui a lam ding hi chu, hung kibeh dungjui a lam ding hi chu iti thotho diuva hile chun, ipi ham inam sunga amakhoa hung lhung ding chu gel jong igel lou u, mu jong imu lou tina hin. Hia chu ken katao nomna le nam sunga khangthah kachan khompi u lamkai ho koma kasei nom vang chu, hah ding ahi. Hah ding hi society u chu, inam sung u chu chip deh tabanga nom ahi. Hia chu sapte thuchih khat in, thil khat khu sapha nge tile vohchip ngai hi na. For a new construction, there has to be a destruction ti uvin. Hiche destruction a dinga chu kigot u ngai chu system lui pa hi. System lui pa hi destruct kibol u ngai chu. Hichu hiche dinga chu sacrifice angai in na. Destruct kibol lou uva hile construction um thei lou chu. Hia chu hiche destruct kibol jou ni dinga chu sacrifice bol ngai in. Tunia khangthah kachan khompi ho, lamkai ho, KSO hin, adang danga lamkai ho hin na. Chu hi sacrifice bol ngai in. Risk asana sang chu. Kei jong hiche risk kala a sacrifice kabol e. Chuti lou hile ken hitabang hi bol hih ve ta. Hia chu kei chunga jong chu nasatah um ahi. Pohgih lentah kapoh ahi na. Ahivangin, tunia kathilbol kalunggel ngaito ho chu, ken aga kalo dinga ka expect lou pi chu. Kum 5 jou kati poi, kum 10 jou kati poi, kum 20 jou kati poi. Tunia thu kisei la kisan le kitong ho jouse chu, tunia khangthah a lamkai hon hiche chu amu uva, ajah uva, adih itah apam uva, hichu apam pau chu adinpi uva, adinpi pau chu anatoh a apohdoh uva ahile, amaho khang amu kit lou mai thei chu. Hiche amu kit lou diu pa chu khang ijat ham khat jouva hung lhung ding ahin na. Pathen koma itao uva, taona gangchal a kisang loi, vaigei tah a kisang loi um chu. Hia chu tunia khangthah hon ilamkaina pau hi, tuni eima nopsah nina ibol leu vang chun, inop nop ibol thei hi, ahivangin, idinmun u aboi tai, mihon einoise uve, igam igou min aduchai ti ho jouse chu ihet uva ahile, ithoh hah diu angai. Ithoh, nasatah a thohna hi inei u ngai. Hia chu kasei ba, kiphal theng ngai jin, sacrifice ngai jin, ipi hung lhung jongle, kathoh ding, kakinanpi ding ahi, tuna kathoh gimna hi, Paul in asei banga, tunia kathohgim le khonunga kachanvou ding toh kikot hoi them in kagel poi ti pa khu ilungthim a igel ngai jing kei. Hiche hi khangthah lamkai ho koma kaseipeh nom e. Kipa umin na, achaina langa na ikhat ta hitin. Khat kadoh be nom kit chu le, nang politician nahi tan tu hin. Naji nacha khonunga jong politics a hung lunglut mai thei chu. Ahung lut tauva hile, iti natosot a na, nangaidan ipi hita dem? Mi tamtah in angainom ding katahsan in kasei ding ahi. Ajeh chu, kaji kacha khonunga dinga politics hung lut ding, hung thanom ding ti hi, politics hi pugou pagou hilou hi. Na, i politics bol u hi, democracy noiya politics bol u hi. Hia chu kei chapa, kei chanu ham khat chu politics a dinga kasem ding ahilou le, kei hin khel teitei ding ti chu, tunia hi inam sung uva mipi ho angsunga kasei nom e. Kei guija politics bol hung um teitei ding ti chu hi naisai lou hi, gel jong kagel lou ding. Koima nung chi gel da hen. Ajeh chu India democracy noiya abol nom pan abol ding hi na. Kei politics bol chu ipi ham? Tunia ka politics bol, kanam ngailut toh kilhona chu ipi kabol ham? Ka politics bol hi tunia kei jong, eiho jong ihung han diu, cha le nao ihin nei diu, ihung tehse diu, tha ihung lhasam ding. Ithi kah a politician ding, MLA ding kihilou e. Hia chu ken kabol pa hi, kei kahung thalhahsam nung le, tunia kei sanga hejo, kei sanga khangthah ho lampi hin musah thei jo, khovah hin musah thei jo, lamdih a hin pui thei jo, thilpha hin bol jo, kei sanga tunia ken nam kangailui kati sanga hin ngailu thei jo, hin lamkai ding chu khangthah ho hi kasem nom e. Na. Hia chu kei kahung thalhahsam nung jong, kei phung set sona jong, kei phung ahi khelkhel angai poi. Khat jong hithei chu, nam lamkai thei hi ahile. Hiche tabang chu kasem ding chu. Tunia hitabang chu sem inge kati chu. Nam ngailu ding, gam le go huhbit thei, kei sanga hin hejo ding, kei sanga khantou machalna a mi hin musah thei jo ding, aum ahile. Phung le chang hilou pi chu chi. Nam ngailu ding chu kasem ding. Tunia hiche jong chu kei politics ahi. Okay. Aban le, Kuki politics na. Chapang ho, adeh a kei bang hi, khulang va khun thil neo cha cha kabol jin. Politics toh asam kai mat jiuvin, numei kium thim. Numei politics thu po nasei poi, na status a na thil koi delete rau. Um chu ka u te na koi la, mi nasei si di, mi nadem di. Chapang na pha poi, kum 30 kalhin di di ta choi va chapang kiti nalai. Kuki politics ta, politics momo hi kihelou hi chu. Ahile het ngai nasa am chapang ho dinga politics ichan a poimo nasa am? Politics a dinga het angai poi tia isei uva ahile, imakho hi nasatah a iboi diu chu. Hia chu numei pasal umlou. Kasei banga ichennau gam hi democracy noiya um ahiuva. Hiche democracy noiya ium pau chu beh khat in kikoi tale. Ipu ipa ihin chon ngainau chu numei secha hijongle, numei le chapang, Israel te khang banga chu numei le chapang simlouvin kiti chu. Ahivanga Pathen ihou tau chu. Hiche kisei mana chu numeijin aji aja mo, jalou tah a abol ding tina hi naisai lou chu. Hiche ho hi adat khan ji. Hia chu Bible a kisei chu kanam mite hi hetna lhahsam jin agenthei kiti chu. Hia chu eiho jong ihetnau ilhahsam val behseh jeh uva chu numei jong hi politics thu sei le, numei politics thu sei di angai hipoi tia igel u chu. Nikhat ni jong ina muna kakihounauva nute tamtah, nungah nupi tamtah hung kikhom chu. Chua jong kei chu kana sei chu. Inam sunga gollhang ho, nam sunga gollhang ho sepai hon ahin mat teng le, koi ham ikou u? Haosa ho ikou uvam? Na. CSO lamkai ho le nupi nungah ho bou chu la. Na. Ban ibol le koi ham amatung? Numei ho bou chu la. Chun leiset ichenna vang India sunga jong numei ho ngen, numei tamtah hi la. Hello, politics a chu custom culture umlou chu. Politics a chu politics hi chu. Politics chu tunia hi, hiche khankho nunkho a chu politics ibol uva ahile, koimacha nung kiphah jou lou diu chu. Education hi chu politics ibolna diu. Lhoh hi chu politics ibolna diu. Hia chu numei pasal umlou, lhoh nei, nam ngailu chun politics kicheh tah chu ibol u ngai chu, ilhangsam u ngai chu. Tunia numei chapang, chapang kithim in, numei kithim in, tia isei theina lai uva ahile chun, kum ijat jou ham khat, i political system u, i political ambition u vang ilhun jou lou diu chu. Vangset umtah a kagel e. Chu chu ta na, kipa um le jen ka lung a mong hot tai ta, ka nop nop ka kisei dei tai na. Sei tang, sei tang. Chu chu democracy hin na. Mi jamona a sei ding hi louvin. A thil um dan chu he u he pa. Hichi hiti hi. Dan chu hiti hin, mol chu hiti hin. Thu chu hiti hin, la chu hiti hi. Seipi ngai hi chu. Chuti louva, numei ka hi mana ni noise ham. Mo ti di hi louvin. Thil um dan chu hilchet ngai hi na. Ei chu i nu i pa teu chu, eiho banga lekha jong asim lou u. Vannoi leiset khantou machan jong ahet jou talou hin. Hia chu i seikhel kit uva ahile, tehse, ahan aman imacha helou tia, i mo sei kit uva ahile, chu chu ngei kit lou chu. Pha jong apha jong hilou chu. Khankho nunkho jong kijana jong um kit lou hin. Hia chu i hil them u ngai chu. I lekha sim pau chu i manchah u ngai chu khangthah hon. I lekha sim pau chu nute pate ja ding dan. Thusei lasah um ding dan jong ngai ja hin. Lekha sim chu jihdoh na ding seh seh lou chu. Kham jihdoh na ding seh seh hilou chu. Nu le pa, pi le pu ngailut dan jong lekha kisim chu. Moral science chu. Na houlim hi ka ngai ngai nom jing phat in ahi thei ta hi na, chihna lut behseh jing in ipi hile. Nang jong tunia hi intending candidate khat nahi na bana future a jong MLA nahung hi ding i kinem uvin. Tuni hin intending nahi nalai jeh a i kihou thei uva. Intending hita louvin, INC candidate. INC candidate, okay, sorry. I kimuto thei in. MLA nahung hi a chance ka mu kit diu nam ka hepon, ajeh chu MLA khatcha talk show a ka mu kha nai poi. I mu diu chu, i mu diu na, ka kinem e. Chi chu hi MLA dia dei, the people's MLA na. So, chi hi ahile, Major Pu Paolinthang Khongsai toh family hon, Chinpi Thei talk show a ki invite jouse ho kipana a, thilpeh hetjing na di hin tin. Ka kipah e, Kuki Channel Impact le Pu Paolinthang, chutabang na ngailut ho hi nasatah in ka pahcha in, nangho le na insung mi ho jouse jong Pathen in natohna uva phatthei naboh tauhen. Khat jong um nalai in, chule, khui hi. Nang na sei jeh, i be teu na tia, valley a um ho na. Amaho khui hi te hin, Impact TV Kuki Channel ngailutna jal a hung jouse, thon lou a chepin, aneh thei u jong atui atui in. Churachandpur langa um kahi jin ka mu ngai na hin a product hi Churachandpur hung lhun ding ka kinem, but I already tested, it's atui atui hin. So, langa hon na mu na jouse a min hi chanai ho dia thil phai bol a hon jong i le choh piu chu, thil i bol thei pen hin te chi nang a ding te. Ka kipah behseh. Oh. Khui hi, hichi tabang ho hi. Ka politics a hung jao hi. Amaho jong hi thil phatah hi, hichi tabang hi entrepreneurship kiti hin na. Eiho hin government natoh bou i tiu hin. Hichi tabang khui hi, hichi ho tabang thil kibol hi, revenue, income, ahilou le employee, i chan geiya natohna hi khangthah ho pe ding hi tam. Phaicham sung seh seh hilou va, thinglhang a jong tamtah um hin, likla hin, adang dang, khui hi, chu khui hi kiti hi khuiju i tiu chu hin na. Chi aman a man tam ding hin, a test u ka bol hi lai hin, nang na sei le tui ding hi ji chun. Hiche amaho jong vao pha uvin tin, i chin nau sing si khui hi gi proprietor khui si gi, masigi potlum puthokiba mayamsisu, Ishorna bor piba oisunu, masigumlabasini, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ politics ꯌꯥꯎꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ entrepreneurship ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ entrepreneurshipꯁꯤꯗ, job create ꯇꯧꯒꯗꯕ, employment ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯀꯤ visionꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ Thank you so much. Okay, kipah. Ahile, achaina di mong mong hitan na, sei dinga kivat na sei nom um le, achaina dia na khum kha na nang na kip na bol thei tai. Achaina pena ka sei nom chu, mipi ho nam sunga, anjon jong ka sei tan. Thil jousen phat anei jin. Thil jousen phat anei jin, ahung lhung ding phat le nikho a hi, thu le la, dan le mol a kikhel ding tamtah um ahin. Haosa upa hin, khangthah ho hin, lungkup tah a i gel uva, mipi in, i gamsunga dinga, i lamkai diu, i thalheng diu, Manipur Inpi a, eiho genthei hahsatna, sei ngam ding ho hi, i kilhen lou uva ahile, thil ahung kikhel ding tamtah um ahin. Hijeh chun ahung lhung ding, nisim 27 a lha ding loi um in, abana second phase a lha ding loi hung um in tin, hiche va hi chingtah a haosa upa gamsunga, namsunga lamkai ho, khangthah ho in, Pathen lhacha hon jong, chu ho hi, kup tah a i gel uva, hiche a khonung diu, i khonung diu hi, kichehchan a lampi i sempeh diu ahi, ti hi lamkai pha kilhen taute, mipin lamkai ding mong mong lheng taute, kigih kigah salna, thunei la neina a, hitabang, kilhenna ho hi, lungset tah in bol tapou te, namsunga lamkai dihtah kilhen taute ti hi, mipi angsunga ka tem nom ahi, ka kipah e. Okay. We wish you all the very best. Thank you. Impact TV channel thalheng in. Nang lolhin phat le lai kihou kit di kinem ta a kana nga ding hin tin, chuteng le muntina u le nao um, hiche talk show hin ve ho jouse na bonchauvin mangpha, seikhel seival um le Pathen mina ina kingaidam diu hinte.